Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no peb yuav mus cuab ntses noj ua si lawm puag tom teb na. Saib seb peb mus cuab nram qhov no puas li cas thiab, nram qhov puas muaj ntses thiab na. Tam sim no peb tuaj txog ntawm no na, ntuj los nag kawg thiab. Tab tom muab moos thuav thuav yuav cuab ntses na. Hnub no ntuj los nag thiab ntses nce dej kawg na. Muaj ntses kawg li, peb yuav tuaj cuab ntses noj ntses ua si. Tus dej no muaj ntses kawg na. Ntsia seb na. Ub, twb mas tiag yog, ub, muaj kawg na. Twm zaum yuav lub loj zog na. Koj twb tsis paub tias muaj ntses no no lauj. Tau me es puav pem los kom mas coob coob thiab xoo daws. Mas coob coob ntawd. Puav pem koj los soj. Ub, ntuj los nag kawg thiab. Rau kho pob kws, rau kho pob kws mas thiaj li. Ntuj los nag ntses nce coob heev. Dej me no xwb ces ntev li ko xwb tau. Xab maim no ces peb yeej noj ntses li no xwb na. Tau los. Nqa lawm. Twb tsis mag kiag sov. Pas tas neb tso plhuav hauv twb mag coob luaj ne, cas nplawm nplawm tas haj yam tsis mag thiab. Cuab nram qhov qab ntawd na. Mag tau peb nyuag tus me me xwb na zaum no. Lub moos ko ces yeej mag cov luaj ko nkaus xwb ntag yom. Mag ces nws twb tsis tau, twb tsis hum hov, twb tsis mag na. Qhov no ntawd qhov yuav muaj coob no. Sem soj mag heev kaj. Npab no mag coob kawg sub na. Cov qhov me, cov xov me dhau tsis tshua khov. Tsis yog daj tav, txaij tav xwb. Ub, npab no tau ntau thiab os. Nqa mus tim ntug tso, mus ncho tid saib tid. Cov ko dai khov os, cov ncho tsis poob na. Tej tus dai dai no na. Ib co ntxim ntxim qab xwb. Tab sis mas cov no mas tib co me me coj mus ncu los tau, coj mus tuav xyov kua txob los tau. Tus thiab. Tshuav ib tug no thiab na. Khaws no tshuav ib tug no. Tus los av li ntawd na. Qhov koj ces qhov los av li ib mas. Rov qab lawv dua los na. Zaum no mas mag coob xwb os. Nqa soj. Mag coob kawg thiab na. Qhov neb pom no, me me xwb. Poob tiag. Nqa hnab yam los cug sab hauv. Nqa mus daws. Muab kaus cug kiag ces nchos rau hauv kaus. Nchos siv zog loj, yeej siv zog dhia sab nraud lawm. Mag diam thiab. Hnab yam cug hauv no. Tsis hais nqa lub tau ntses haj tau hauj lwm. Hais koj tsis nqa xwb. Twb tsis qhia zoo. Xav ntshe vauv nkawd muaj thiab no ne. Kuv lub kuv nrhiav tsis tau na. Kuv muaj kaus tau. Ua cas mas cov niag daj tav no thiab. Ib txwm yeej tsis muaj. Muab mus txog mas muab koj lub nqa tuaj tso tim kuv mas peb tuaj noj ntses mas thiaj nco qab nqa. Thaum twg hais tias mus noj khaub pa no ces yeej paub. Qhov tias mas zaum no peb yeej tsis npaj li, koj tuaj hais kiag ces cia li tuaj. Nco qab tsis npaj qab. Koj tsum kiag ntev los mas thiaj npaj tau. Tau ib qab hnab yas nkaus thiab ntag. Dej no dej lam muaj ntsaum hma li. Dej no lam muaj ntsaum hma li. Ntau thiab. Yam tsis daig mus lub kaus no thiab. Tab tom tuas les no tsis tau mus hauj lwm. Nug nkawd xav tias nrab poob dej. Teb chaws no kuj muaj dej tsaws tsag thiab na. Zoo nkauj kawg. Ntub xov tooj tas as. Qhej nqa lub hnab, qhej nqa lub hnab los nram no. No mas mag. Lawv ntses. Coj los laj rau qhov tshiab no, nyuam qhuav tso rhuav rau hauv xwb twb mag mag thiab no. Qhej pais nrog yawg luam dej pem los. Tuaj mus noj ntses kwj ha lom zem kawg. Lawv ntses pem hav no, lawv ntses pem lawv no ntag na. Puas soj puas muaj coob, lawv ntses lom zem npaum no na. Yawg los soj puas mag. Mag ntau kawg tiag yog. Npab no ntau tshaj lwm npab. Dej poob tas ko li. Tsis txawj nqa li tiag. Ntses mas dai cuag li ntawd xwb lauj. Coob tiag tiag. Dai dawb vog xwb na. Coob npaum nkaus li qhov nej pom no ntag na. Khaws tiag. Txhob khaws dag na, khaws tiag tiag li na. Tsuas ib nrab diag tom hav khaub os. Tus dej no muaj ntses tiag na, lwm zaus yog leej twg xav noj no ces nrog peb tuaj na. Nyob rau teb chaws Nplog, nyob rau sab uas puab rau ciam teb Nyab Laj. Nyob rau sab hnub tuaj lawm, yog hnub pam no peb cuab mag coob kawg. Nyuam qhuav thuav moos twb tau tshab tiam sis mag zom zaws thiab. Cuab moos ces txawb pob zeb rau na, mag coob kawg na, lom zem kawg na cuab li no. Mag coob kawg na npab no. Ua luam deb tas. Mag tau ntau kawg. Tau ntau tshaj no no. Ntses. No yog pas nais pas nib. Ntses lawm, ntses lawm, ntses lawm. Thib cov ntxim qab xwb. Tej twg Hmoob Meskas tau noj mas los ntawm no. Pub dej. Pab ces koj los lav koj. Ub, no mas ntau tiag li yom. Loj loj loj. Ib co loj loj xwb, coob tawv vog no xwb. Qab no mas tuaj mus noj qhaub pa lom zem kawg. Ntxhov thiab dawb vog xwb. Tau ib hnab yas no thiab. Tau ntau kawg. Qhov no kav tias ob lus na qhov no. Ub, daim dawb vog xwb, lom zem tiag tiag. Dawb vog no xwb. Tau ib ntaj hnab yas lawm, pas mas ib lus lawm, dawb vog no xwb. Luaj nkaus lub taub, luaj nkaus lub taub, luaj nkaus lub taub. Luaj nkaus lub taub, tib khaws luaj nkaus lub taub. Luaj nkaus lub taub, tus dej nram no tuaj lawm. Tuaj puag nram pas mas ntshe tus ib lav. Tuaj txog ntua los lub pas faim. Siv nco ya tod tas os. Tuag nws pais os. Nws pais os. Pais nram Naj Kos, pais nram Naj Khoom. Yuav, yuav tsuas yuav poob. Hnub no ntuj los nag xuj xuav lawm, tuaj txhom ntses lawm. Los nag xuj xuav mas kho siab kawg nkaus lawm. De tau ib leeg pob kaus suab thiab na, kaus suab no mas ntxim qab kawg li, tau hauj lwm kawg li. Tau ntses thiab tau kaus suab thiab na, kaus suab no mas qab tiag. Tau khaub pa thiab dab tsi. Coj mus kib noj, tas siab tshaj plaws li. Rov qab coj los laj lub pas no teb seb zoo li cas na. Ua ib teg no na. Dab tsi txawb pob zeb saum ko? Nqa los ntag lawm, mas coob kawg thiab. Dai ntws hna thiab. Cov mas ntau kawg thiab yom, lub pas no txawj tag li yom. Pas no xim nyob. Zoo li tej zej zog uas tej lub zos yeej xim nyob dua. Nws saib luag tau ntau mas nws hais li tiag. Los khaws koj thib na. Koj de ntau koj pas.